Ya tanu pembitialan na kakalimu sa lukes, enggu kawagan na kaatu sa lukes. Aden isa hadis Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, muttafaqun alaih. Aden mama a nakauma ku Rasulullah a bagidsa: Ya Rasulullah, ayyul a'mali afdal? Rasulullah, ngin den ba i mapia sa langun a galebekan? Ya paganay a nadtalu nu Nabi na tig nin, as-salatu fi awqatiha, su kadsambayang sia ku manga waktu nin. Pinakamapia a galebekan den na kadsambayang. Katawan nu enduken kapebpiapia nan enggu pinakamapia, aden antu na da matalima kanu simba nengka kanu Allah amaingka itagak su sambayang. Kagina su sambayang na as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Sambayang na palaw sa agama. Amaingka edsambayang ka, pinatindeg nengka su agama. Ugaid amaingka tinagak nengka, gineba nengka su agama. Bantangan ta i bitiala, nia marakel san a limu ba nia, na kena belima waktu ka belimud sa waktu. Kagina ya pan pedsambayang i maya bu ba. Aden bun manga taw a manjihad, di bu edsambayang. Makalidu sa ginawa amaingka maitu ba i manggula. Mauli na inidsa nu mama. Kapia nia ba i kapembitiala sa sambayang, aden antu a kalipungetan ta. Sa medi ku ren mambagubag maren seka, ikikuan sa surga naraka. Dikena manayaki. Ugaid banudtulen bu i nadalem sa Quran enggu hadis. Ya den mapia sa taw na u di ka ren balitiala apia di ka ren banginsultu. Mauli na inidsa nu mama, temundug a sambayang Rasulullah na ngin? Tig nin birrul walidain, kapiapia kanu dua a lukes. Mauli na inidsa nu mama pan, thumma ayyu, mauli na ngin i temundug menem? Tig nin al-jihadu fi sabilillah, kanjihad sa lalan sa Allah. Ilay nu i kinapedtutundug, paganay na sambayang. Temundug na kakalimu sa dua a lukes. Temundug na kanjihad. Ngin i maana nin, su kakalimu sa lukes na maugat pan kanu kanjihad. Kagina su kakalimu sa lukes, initundug sa kasimba sa Allah. Batia ka sa Suratun Nisa. Batia ka sa Suratul Isra. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Simba nu su Allah sa di nu mapatumpuki, ikalimu nu su dua a lukes. Lu sa solo ayat, u'budallaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Simba kunu, tig u Allah, di kunu pedsakutua, ikalimu nu su dua a lukes. Uman batian i Quran, amaingka mabatia i kasimba sa Allah, pakaisa mambu su Allah, tunggal su Allah, itundug nin ikalimu nu su dua a lukes nu. Ngintu ka uman talu nu Allah i simban, ikalimu su dua a lukes? Kagina di mapakay pagpitasen, kagina makambinasa ya, apia ngin den i kasimba nengka sa Allah, amaingka minatu ka sa dua a lukes nengka, da inam nengka sa kaludep nengka kanu surga. Katawan nengka ngintu ka uman talu nu Allah i simba kunu, ikalimu nu i dua a lukes? Su Allah na tunggal, da kaperinam. Namba ba i inaden nu Allah sa dunya, ama nengka, ina nengka a pinadtunggal. Inilabpeng nu Allah si ama si ina sa bilangan nin. Su Allah na satiman nin bu, ama nengka na satiman bu, ina nengka na satiman bu. Matay si ama, matay si ina, apia ngin den i nggulan nengka, na da den matu nengka a lukes nengka ka pinadtunggal nu Allah i ama nengka enggu ina nengka. Katawan nu i kakalimu sa lukes sa. Na u di ka bu edsambayang, di ka edzakat, di ka puasa, di ka manihadji, di ka jihad, magaga na Allah sa di ka nin tiuban. Kagina langun na dusa pageletan ta sa Allah, magaga nu Allah sa di ku seka tiuban. Ka basi makadtaubat ka, atawa ka u di ka edtaubat makauli ka bun sia sa laki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Langun na dusa, magaga na Allah sa di nin itiuba kanu taw sa dunya. Ugaid tig u Nabi, su kabagatu nu wata kanu dua a lukes, di anggapan i gay a mauli, ka sia pan sa dunya tiuban den su wata bagatu kanu dua a lukes. Katawan ka i kabagatu sa lukes. Aden antu na pakaatu bun su wata sabap kanu lukes. Kagina madakel i manga lukes, ya nian bu katawan na kaumbal sa wata, di nian katawan mapatidtu su inumbal nian. Maya temu-temun mangumbal, kabusiti kaumbal ka na wata. Kagina amaingka mabinasa, tanuri nu, nia marakel nia babay, pero togir mama. Maya ba uman isa nguman den. Ka di tu bakay. Marakel benal inia. Orang sang pegi ka bakante aku. Asal kena menem senior. Kagina di aku matu sa lukes ka makamulka. Sekanu ba nia a manga babay i paganay a madrasa na wata. Kagina sekanu a manga babay na mabagel influence sia ku manga wata. Kaya nu kayangi uni kabagel a influence a ina kanu wata. Na amaingka ya ku nagkaluma i kena ku pagidsan sa basa. Balik Islam i nagkaluma ku, ilay nu i bagel a influence nu, ka ya pagan-paganay kasabutan na wata a basa na basa ni ina nin. Balik Islam i nagkaluma ku, endaw i basa ni ina nin, antu ba i pagan-paganay kasabutan na wata. Tagalog na Tagalog. Kagina magabisa malemag na antu ba i pakapagarapan na wata si ina nin. Na amaingka su babay ka mapia i katarbiya nin kanu wata, gasela ba namba a wata sa egkapia a wata. Ilay nu i isa a tudtulan a wata. 7 lagun i umur nin a wata a mama. Da den ina nin, da den ama nin. Ya bu galebek u wata na pamalimpiu sa talumpa. Pedsiain sa talumpa. Sabap sa da den kaulian nu wata na lu den bagiga sekanin kanu disyerto. Taman sa uman malulem na lumangi sekanin sa kanu bengawan nu walay nu datu, lu kanu gate, lu ba sekanin bagiga. Ya nin kagkapita, pedsipan nu manga escort u datu. Ka maya nginan duat, nginan daat, nginan seka a wata ka sia ka bagiga, katawan ka nia, ya na pagukitan na datu. Mbangun su wata, taman sa pupugen nin su buk nin, kagina napenu na libubuk, kagina lu bagiga kanu lan nu datu. Uman gay na maitu den ba i galebek u wata. Aden isa a gay a nakabtutudtula sa maya nia a wata na apia i kapamugaw lun na sia bun miga. Nakineg u datu. Tig nin benal ba namba, na maya benal. Tig u datu, angapi nu ka namagan tu na amaren ku nginan benal. Ya nin kinagkapita, guna peliu su datu kanu gate, nauman nin su wata a pedtulug. Sinipan nu datu. Ka tig nin geram ka. Ginemeram su wata. Migtatawa. Taman sa pinupug nin su libubuk lu kanu ulu nin. Tig u datu, ngin i galebek nengka? Tig nin ya ku bu galebekan datu na bangunas aku sa talumpa. Sia ku ba tig nin bagiga, Sa endaw den i kabliu nengka ka ya ku pangarap, tigin, na saki pan i makunas ku talumpa nengka. Taman sa nalaguy su wata ka kinumua sa bangku ka tigin, datu, ayang ka. Minayang su datu, initandu nin su aya nin kapagpagunasan nin kanu wata. Bagunas su wata na pedtatawa. Inidsan nu datu. Tigin, ngin i nia den ba i galebek nengka bangunas ka bu sa talumpa? Tigin, datu, uway. Ngin a tig nu datu? Tigin, endaw i manga lukes nengka? Tigin, datu, ina ku na kalabi segun den i kinapatay nin. Na tigin, endaw i ama nengka? Tigin, datu, miyug ka bun kapamanudtul ku muna sa leka bagu minatay si ina. Tigin, panudtul ka kun ba entain namba a ina nengka. Datu, tigin, telu gay pan i kapatay ni ina. Pakuliang si ina, taman sa idsan ku ina, ngin nengka baguliang ka kasakitan ka kanu kapendalu nengka? Ya tigin nadtalu ni ina, datu, sakit a nia a pengramen ku na kagaga ku. Ugaid na ya ku di pedtikan na matay aku na endaw ka den makabawang. Ikadua, tigin, datu, a kabaguliang ku. Saguna ku pan madtalu u entain i ama nengka. Ka saguna, tigin, nadtalun ku sa leka, ugaid na ya ku bangenin sa leka, datu. Kalimu-limu ka na amaingka katawan ka u entain i ama nengka na da ka malianget. Ya nakaidsa nu wata, tigin, ina, nauget ku den, tigin, baginagken a makilala ku i ama ku na ngin nengka di nengka pedtalun. Tigin, saguna, datu, edtalun ku entain, tigin, i ama nengka. Ya nengka, tigin, ama na namba, tigin, datu ba nan a pupus i kakawasa. Katawan ka, tigin, datu, idsan ku, tigin, seka, ngintu, tigin, aden, tigin, wata nengka a maya ba i umur nin sa laki a 7 lagun? Tig u datu, dala wata ku. Entain i pedtalu ni ina nengka nan a ama nengka antu ba i kawasa? Migkatawa su wata, ka inawa nin su talumpa, ka sinium nin su pala nu datu, ka tigin, datu, seka man su ama ku. Ngin a tig nu datu, panun i kambata ku sa mamba sa leka i buntal nin? Datu, katanudan nengka i babay, pinakawingan nengka a babay sabap sa manisan, ugaid na guna nengka katawi na gingay nengka i entu ba a babay, guna nengka katawi i ulipen, mababa i maratabat nin, inisumag nengka, tigin, samba sa bengawan a walay nengka, malu-malu, tigin, matay aku sa entu ba, ya nengka ba entu babay a giningay nengka bu, pinakawingan nengka, giningay nengka, guna nengka katawi i ulipen, na inisumag nengka, inimbelag nengka, datu, entu ba a babay inisumag nengka malu matay den, saki ba entu ba i wata nu ka saki i kagingay nin sa kinapamatay nengka. Ugaid, tigin, datu, ya nakadtutuma ni ina sa laki, na amaingka katawan ku den na di aku semuli. Ugaid, tigin, datu, nasakitan den, tigin, si ina, sinakitan ka pun su pangusungan ku sa di nengka matalima i wata ku nengka besen. Ama, nia bu ba i mauli a katawag ku sa leka sa ama. Ka di ku den tawagen seka eba paluman sa ama. Kagina di aku nengka katalima, saki pan i katalima nengka a wata nengka apia si ina na da nengka sekanin talima. Ngin i maana nin? Amaingka mapia i katarbiya na lukes sa kanu wata, na namba a wata na makangguna sa leka sa dunya sampay sa akhirat. Ugaid na amaingka seka a ina, ka di nengka tarbiyan su wata nengka sa mapia, namba a wata, linabit u Allah sa dalem a Qur'an, Suratus Syu'ara, ika-88 ka ayat, taman sa ika-89 ka ayat. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Namba a gay, kapangarap tanu sa Allah, di makangguna ren su manga wata, labi-labi ren amengka wata da nengka matarbiya, di pan makangguna su tamuk nengka, labi-labi ren amengka su tamuk nengka na sia nengka kinua sa kinegkaw nengka, da den makangguna sa leka ku tamuk nengka, enggu su wata nengka, kapangarap tanu lu sa hadapan sa Allah. Di ka nengka lu sa gay mauli. Apia sia bu sa dunya na di pakangguna su wata amengka pedsakratal maut su lukes. Marakel i lukes a pebpaya, makuliang bu su wata. Taman sa makambayuk su wata. Sa umana bu kapakaalit, nia kami saki penggeram sa masakit. Amengka di ren makagaga su wata. Gere nin su ama ina nin a kapasangan. Aren antu a marungdan nu wata. Sa tigin, ama, ina, uyan ka bu di kapengganat sa dunya i galingayan nengka, saguna na pegkakalimua kami ren, makingganat ka ren ka matalima nami ren su batalu a ibagenggay nu Allah sa lekami. Na ya sia problema, na amengka su lukes da nin matarbiya su wata. Ka aren antu a muliang su wata. Makapasar muliang, lu den si ama si ina sa lingkab a kubur. Di nin kapapetan sa manga mapia, ya pan mauli, san den sa da nengka katarbiya ku wata, mindarwaka su wata, migkaraw su wata a babay, da edsambayang su wata nengka a babay enggu mama. Umana bu kagelen ka si ama nengka si ina nengka, kabelalis sian, makuliang sian, makalalis sian. Sabap sa kapembidsul sa kanian kanu apuy sa naraka, sabap kanu manga wata ginanatan nian sin sa dunya a da den simba nin kanu Allah. Pagali nami a manga Muslim. Ina tanu, upama ka ilayn su limu a pat, telu timan i kani ina, satiman bu i kani ama. Pinakamagat si ina. Maugat sa langun si ina a ipegkalimu. Kagina umengka ilayn na ya bun masla i limu ni ina kumengka ni ama. Ka ya tabiat a wata na di nin ikagilek i ina ugaid a ama i ikagilek. Kagina si ama na malemu makabetay, si ina i makatika gaid metay. Taman sa apia aren limban u wata, ya nin bu edtalu tigin, bai, datu di ka ren pedtalu ki ama nengka. Saki bu i mataw kani ama nengka. Ngintu, kagina pedsapengan ni ina pon i kasakitan su wata. Enduken, apia pan pembetayn nu ama su wata, di bu pakadtalu si ina, ugaid a kasakitan su pamusungan nin sabap kanu limu nin kanu wata nin. Ugaid na ya marakel a wata magegen makasurga sabap sa da limu nin sa kanu lukes. Katawan nengka, amengka seka a wata, linemalakaw ka, nalugat ka, naguteman ka, da nengka pan makua su kahanda nengka, makauma ka sa walay, normal den i aren antu a galibed ta. Kagina galugat ta, gagutem ta, da ta makua su pegkuan ta, kinalibed a beneng nengka bantu, a bungi ka sa ya nin kasangulan si ama si ina, ka amengka makakero su pamusungan nian. Ngin nia ka malibed su wata, ngin i nanggula ku, tanuri ka, ka amengka nakakero su pamusungan nian, ba pangeni ka sa ampun, ngin i sabap nin, magegen ka makasurga, kagina midserem su pamusungan u lukes nengka sabap bu kanu kinalibed u bias nengka. Amengka mambitiala i lukes, di makuliang su mata, ugaid na su pamusungan i makuliang. Katawan nengka si ina nengka, da man malimu a pinakamalimu, ya tabia ina nengka. Si ina nengka na iganat sa sangka sayur, patian ni ina nengka na lasay si ina nengka. Taman sa kinaliu nengka na lasay si ina nengka. Taman sa sekanin na ina, di sekanin temuyuk taman a di temuyuk su wata nin. Endaw den i kinageram u wata, ginemeram si ina. Ilay ka ka makaguna i kagir su wata enggu su ina. Mageram u ina, ya katatapan sa ina malimu sa lukes, mageram nin u ngin i penggeramen na wata. Amaingka muliang su wata katawan na ina, tig nin kagutem si bai, kagutem si datu. Taman sa amaingka keman si ina, apia peggegepan su sapu ni ina sa kapegkagutem nin, amaingka makineg nin a baguliang su wata, itagak nin su pegken nin, pasusun nin su wata nin, ka sekanin na makagaga pun temigkel, ugaid na su wata na di nin katigkelan sa di nin makapasusu su wata nin. Ya makaidsa, guna kapegkasela na da rispitu nengka kanu lukes nengka. Ya makaidsa, guna kapegkasela, da nengka sekanin ikalimu a lukes nengka. Ngin i taman a kasela na dusa a ibagangap u Allahu Ta'ala sa leka sa kapegkanaraka nengka. Aden isa a tudtulan, wata a di malimu sa lukes. Nia ba a matua, da den ba mata nin. Pisek i ina nin. Matua i ina nin. Ya galebek u ina, ipanikid nin su wata nin, uman pabangagin su wata na kayang kanu ina nin. Taman sa ya pidtalu nu ina, ya pidtalu nu wata: Ina, di aku nengka den ibanikid. Ka gkayan aku sa manga pakat ku kagina buntal nengka na kena kajariran. Gemanat su wata. Pedtundugen nu ina, ugaid na di den pagpagilay su ina. Ka amaingka uran su manga wata ku pakat nin na pedsandangen nu ina bu. Kagina di kapia i ginawa na ina taman sa di nin katawan u ngin i gambebetar u wata nin. Taman sa ya pinggula nu wata na tinagak nin si ina nin. Minawa sekanin kanu dalepa sa da nin pagetawi si ina nin. Katawan nengka ngin i kinauget? Nakagaus sa 30 lagun na da nin ipagilaya si ina nin. Tinagak nin si ina nin sa di nin den mapamalisa ngin i betar ka ina. Taman sa ya isa a gay, nakagkaluma su mama sa babay a pinakakawasa kanu dalepa. Ya galebek u mama na bangalimuan. Taman sa nabantug kanu dalepa, nan den i mama a ngin den na kapangalimuan. Masuwerte den i lukes anan a mama. Sabap sa nakambata sa namba i kakawasa. Su ina pedtugkug-tugkug ka matua gaid, pisek i mata nin kakineg nin i manga istorya nu manga taw. Sa ya belibaken na su kapianan u mama. Kena mana saguna ya belibaken na kawagan. Ka pemarites i buneg a. Guna makineg u ina i mama nia subla i kakawasa nin na ngin den na kapia. Inidsa nu ina, tig nin entain a namba a mama. Belabiten nu nan a ngin den na kapia na wata. Maya apu, si kuana, si kuana, nia ba maya a datu, na di katawan du i manga lukes nin. Nakatalikod su ina, sa nakatatawa, ka tig nin basi nia den ba su wata ku naka-30 lagun na da ku den mailay. Ya kinasedep a senang. Linemalakaw si ina ka belu kanu entu a dalepa nu datu. Da makachinilas, da makatulug, da makakan, pakadtatawa sekanin sa pia na ginawa. Kagina normal den sa lukes, amaingka mapia i bantugan kanu wata nin na di nin geramen i mapasang sabap sa napamantug su wata nin a mapia. Katawan nu ngintu ka maugat gaid si ina, kagina amaingka gkapia su wata, gasela su wata, di den malabit si ina, ka ya den kalabit na si ama. Ilay nu ba? Sakali nakauma su matua a babay lu kanu dalepa na magan maudtu. Ugaid na mayaw a senang. Inidsa nu matua, kilala nu nia ba a mama. Maya apu, eri makakilala sa nan a mama, nan den i kategel mangalimuan. Mapakay tig nin na isikila ku nu. Sinapuat ian su matua ka da den bagel nin, ka da makatulug, ka da makakan sekanin. Guna makauma lu kanu gate, maya apu namba i walay na mama anan a bangilayn nengka. Na aden nan na bagel menem su lukes. Sabap sa excited sekanin sa mailay nin den su wata nin. Guna banutuk sekanin. Ya nakapamukat lun na su wata nu mama a puden nu babay. Su ped a tudtulan lun na 4 lagun, 5 lagun su wata. Guna nin bagu katay su bengawan na ya nin nailay na bekut a matua pisek i balamata. Nakapalaguy su wata, ka tig nin, ama, aden a nia pagingginek sa laki. Pinintuan nu wata, mimbaba su datu, ka tig nin, endaw san, entain i namba bangingginek ka sa leka ka ipabunu ta. Tig nin, ama, nan sa pintuan, guna pembukati nu datu. Ya nin nabukatan, babay a bekut, pisek i mata, taman sa nakilala nin entu ba si ina nin, guna nin makilala, inisumag nin su pintuan, ka ya nin pidtalu, ina, nginan ka nakapamatay? Banutug su ina, datu, saki si ina nengka. Tig nin, uway ina, ugaid na di ku den kalinian a makilala ka pan na magkaluma aku ka makaya i buntal nengka, ina. Tinagak ku den seka, na nginan tig nin ka pembalinganan aku nengka, baluntulen aku nengka. Nakataligkud su ina, su kapedtatawa nin na sambian na lendag ka nakuliang sekanin. Sa ngin, ya nin bu nakandua, ya Allah, seka bun den i mataw kanu wata ku kanu maya ba kaledsik a pinakairan sa laki. Taman sa minuli si ina, ya nin bu inimbayuk. Datu, mandagin bu tig nin su kanut nengka. Ka apia satiman a tagenet na di aku temulug taman sa di ku matay ka mangandam aku sa bagabut nengka. Ya Allah, seka bun den i mataw sa kanu namba a wata ku. Malendu a tudtulan, sa ya nin den ulianan, naawa su kakawasan nu wata, taman sa nabuneg su wata, da pan makatawbat sa kanu lukes, nia ba tanuran tanu sa kanu a manga wata. Da pun makaganat i Ramadan, pangeni kanu den sa ampun ku manga lukes nu, enduken, gemanat i Ramadan, da ku makapangeni sa ampun, da den taliman nu Allah kanu kinapuasa nu, sabap bu entu ba kanu kapagatu nu kanu dua a lukes nu. Pagali nami a manga Muslim, aden antu sa da kayana ku man ki ina, kayana ku kani ama, bai, datu, di ka ipegkayasian, enduken, di ka magir i kapasang a manggula nengka, kauman ka sa gay a mauli, matag nengka mailay su galebekan nengka a mapia, da besen gapaginagken nengka lun, sabap kanu dusa nengka a subla i kasela nin sabap kanu kinaatu nengka ku dua lukes nengka. Entain sa lekitanu ya den pun lukes nin pangeni ka den sa ampun. Ama, ina, ampun aku. Talu si ama, bai, datu, da man lima nu. Ama, kena nan i nasisita ku makineg ku. Ugaid na ya ku nasisita makineg ku, idtalu nengka kanu Allah, da lipungetan ka sa laki, ka endu ku pan ikanduan ka sa taliman nu Allahu Ta'ala su kinapuasa. Sandan sa kaatu nengka sa lukes nengka, puasa nengka di pedtaliman nu Allah. Aden manga taw a di taliman nu Allah i puasa nin, ka ped den san ba su manga wata bagatu kanu dua a lukes. Kagina kami tu na mau menduren, sia bu taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.